Bonta APHLC pen pamo akoi ni pon atumi mata koila kethap do. Ne theklong-e he, latum koila alam abang ke ne la-an theklong-e, seta latum abang ke bisikoi Akhil Gogoi aphan kipudet apotsi, bisikoi latum reaction ason. Lasi hala ke, halaso a-matter ke lake bon pulo, bon lo. Hala abang ke. Sitame ladak abang ke bisikoi netum highlight kangtung abang ke, je Karbi Anglong ke thetan a-issue pulote on autonomous state issue. On autonomous state issue along APHLC atum along a-agenda ave. Akhil Gogoi si ako hemprek hangnei. Lapen APHLC atum aphan Akhil Gogoi ke training si kipi tekang. Nangtum kaita Karbi Karbi pu apot. Karbi det kali, dhomki si kipi tekang. Nangtum akaprek akhei aphanta aman pipon tu pusi training along pipon. Lasi laso aputhak latum chi-counter hai ma. Akhil Gogoi netum aphan la keche aso pusi latum buku mati. Keche aso atum aphan aman pinai pu nangkipu abang ke netum kroikre pu latum chipu hai ma. Lapen latum along kaita Karbi, Karbi, Karbi pulo keche aso ta chengtanglo mati. Nangtum ta social media along theklonglo. Tangte latum kopilo kipupo, halaso aputhak lo. Dei, non ke hula abang si counter kangtung. Jeneba APHLC atum ke state, autonomous state alam ningje si ningje vangve. Seta Akhil Gogoi ningjelo, Akhil Gogoi ke ako isi lapu hi autonomous state alam ningjelo, ihin abang ke nangtum keche aso aphanta aman pipon tu, kali pulote chokche pu latum a-threatening ipi do, Akhil Gogoi aphan latum chi-counter hai ma, hula abang. Lapen amo het press meet along APHLC atum kipulo je Karbi Anglong Bongo Sena atum Bokajan tangho, anke Baithalangso tangho, Phuloni tangho, anke Borbil tangho, lason Dokmoka tangho, lahai ajo ta do-o pusi kipu. Lasi nanglitum ahin pen hadak do ma ave ma pusi kipu kangtung ma. Labang ke latum si chinipo, athe latum Bongo Sena pen jurito do nang na. Do nang na adim abang ke kosonlo. Bongo Sena a-member ta ka-surrender dam ke J I Kathar aphan. Mo ta latum chipu. Sersing abang pulo, mane, oh, kali Samson abang pulo, inut amonit dambom ahut I-card chipaklophit. I-card chipaklophit amat, J I Kathar abang longdunlok. Amat Sersing abang thakdundet, nangtum press meet longlo lake. Amat kali sir, Samson ansi pudun. Kali sir, surrender damdet pensi nangkethonlo. Ta mane I-card ta, Bongo Sena I-card ta J I Kathar si osomar. Ako kepa-surrender ta J I Kathar, anu kaprek along ka-surrender dam pu ke theklongle. Bongo Sena lapen pu ahormu along 2016 ahut kepaklang cheng komat ahem amonit si kepaklang chenglo lapen. Laso abang ke exactly halatum si chinipo. 16. Halatum si chinipo, athe halatum ke Bongo Sena pen a-relation do nang na. Bongo Sena, Bongo Sena pupo. Ako J I Kathar ahem asor ta ne ke chetong longle pin lahai. J I Kathar ahem asor aphan ta abang ke Bangali pi pusi pu. Lapen anke latum jongsi latum I-card long, jongsi latum pa-surrender. Anu aprek surrender dam nang ke konatlo pulote law and order along nang. Surrender dam nang ke konatlo pulote administrative alongsi surrender nang mati. Seta koson niyom pensi J I Kathar along ka-surrender ma. Lapen laso adim alongsi mane mo Samson kaningje do, ladak isi nangtum matha pame katu, latum kaningje kaita Karbi aphan ka akahingno wording use ver, labang ne chu aphrang ta pa-correction lo, non ta pa-correction kangtung do. A-intention masi Karbi aphan latum kanghon pu kachikrong pen hedi kanghon kali. Pi apotlo pulote latum kipu abang ke mane Karbi atum ke pu. Karbi atum ke mane sung-ong lote kaheno ta klemdet pu a-wording do, nangtum lang pame ne holo dak. Lasi Karbi atum ke heno-ong seta kaheno klemkle neli pu abang ke. Mane Samson klemdet tahai mene. Mane alang individual klemdet tahai mene, sitame Karbi atum ke arus duk sung seta akaheno klemkle. Karbi atum ke pini sitame amethang kacharjap pen, methang kacharjap ajoine si pini jutang jubat riti niti methang along thirklong do. Laso adim a-contribution ko-an ansi kedo ma hala abang si alangtum chematha nangpo. Lasi Karbi aphan lason nongno abang jo nangne. Lapen ako ningje thu 2016 aningkan law and order DC office along bang 52 atum ari kachirung do pu la nanglitum pen. Netum ke Bongo Sena kali mati, koson nangtum chinipo. Bongo Sena atum si chinipo lake. Lasi nangtum halatum le arju noi. 2016 Bongo ladak si lo netum pen le netum ke doubt pu hedi. Doubt pu adim abang ke Bongo Sena I-card ta alangtum alongsi do. Nepali Bongo bang phli tang ho. Oh. Nepali bang, la-an bang phli. Specific do latum. Bang ke, la bang aso atum bang 50 an 80 do pusi. Oh, lahenlo ti. Bongo Sena an a-members ke alangtum alongsi dolo. Lake alangtum alongsi dolo, lapen alangtum le pacharju nang. Jongsi alangtum jongsi laso aputhak mo pen nangli pulo, Balipathar ta do, ha, along along ta do pu alam lo mati di. Lasi haladak latum law and order aphan pa-inquiry aphan pinoi mati. Law and order ke hukia ahormu lo. Latum ke, lasi law and order aphan pino, pi apotlo law and order aphan pipe, kipiji kali lo, mane, a-Bongo Sena kapasurrender ta alangtum alongsi pasurrender. Pulote ultimately malo Bongo Sena ke. So, bisong ningje lang. Ningje lang la. Ha? Lo, ningje lang. Ningje lang along. Kali, kali, kali. Ningje lang alang tu ba. Ningje lang alang. Acha. Atum heta dolo press meet la non so itum penang ajetong lo. Isi abang ke APHLC atum mane seven foundation day katalon along alam dan satu mita ilitum ponsi penang an alam klang lo. Isi abang ke Akhil Gogoi. Akhil Gogoi alam het penang an thanlo assembly arlo kaningje dunji ke aphi alam lo. Assembly arlo ilitum record ke theklong ke amek kejang dunlok mati nanglitum chini tahai. Amek kejang pu chetong het theklong bo nanglitum ta. Nelitum paklang-i lahai pota autonomous state alam kaningje dun ke aphi alam lo. Kamek-i dunlok haladak. Lapen ke autonomous state alam arnisi kevang ta mane lake insult attitude pensi kaningje ingnek hing ekdom. Autonomous state ke ingnek hing alam pen kaningje laso ahormu kali la ahormu ke. PGR, VGR, laso alam kachethanji abang ke, pune osomar chelem ason kali, laso abang ke serious isi issue lahai ahormu. Lasi chini pakake pulo tangte, laso alam abang ke latum ningje thapthedet nangji. Isi abang ke piloma autonomous state alam latum pulo. Karbi atum ke autonomous state, halahai atum la APHLC atum ke autonomous state alam amatsi clear kali, asong amatsi clear kali, asong alam ta atum ilitum thanlo, APHLC atum ke non anta amethang asong ta controversies organization la.